Рахьманир-Рахьим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман, ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, хӀокху дуьненахь къобалдина, Дела къинхетамца, бусалба динца, иманца, АллахӀ Делан некъаца долуш дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Вай сатийсина, дукха чӀогӀа сийлахь везар мархин бутт тахана хьакхаьчна вайна. АллахӀ Дала декъал бойла вайн мархин бутт, маьрша беана, беркате болуш дуй, Делан къинхетамца болуш. Вай нохчийн къам дукха чӀогӀа дуй, иманца, бартанца, Делан некъаца нислуш, Ӏилманца, дика мел долчу хӀуманца, нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат, АллахӀ Дала декъал дойла хӀокху дуьненахь, эхартахь. Дала мукъалахь, вай тахана Делан къинхетамца, беза мархин бутт даггара АллахӀ Делан дуьхьа Ӏамалца, АллахӀ Делан дуьхьа зикарца, мовлиданца, сагӀанца, доӀанца, Деле ваьш къинхетам боьхуш, АллахӀ Деле шен некъаца вай нисдина, хӀокху дуьненахь, эхартахь Делан къинхетамца дуй, Дала декъал дойла са а туьйсуш, Дала мукъалахь дуй, къахьоьгур ду вай. АллахӀ Дала гӀийлачарна, мискачарна, цомгушчарна, баланца керстанна дуй, чубоьхкина, ницкъ беш, хьовзам болуш, иштта дуй, тахана вовшах беха, дӀасакъаьстина хӀокху дуьненахь массанхьа а долу вайн нохчийн къам паргӀатонца, и Делан къинхетам тӀе а боьссина, и дика хӀуманца дуй, АллахӀ Дала паргӀатдаьккхина, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери къобал декъалца, Дала мукъалахь тӀедогӀуш долу марханаш дуй, АллахӀ Делан къинхетамца, дукха чӀогӀа кхаанца, беркатанца, АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала мукъалахь вай йоккхачу заманца и «Ихдина сиратал мустакъим» аьлла, и Фатихьа сура чуьра аят, и АллахӀ Деле вай доьхуш долу хӀора ламастана, я АллахӀ Дела, Айхьа декъал бинчу нийса новкъа дахахьа бохуш, уггар коьртаниг хӀокху дуьнен чохь и шен некъ карабар ду, вай веза воккхачу сийлахь Дела, АллахӀ Дала, и «Ихдина сиратал мустакъим», и хӀора нохчийн, жимачун, воккхачун, бусалбачун, элчан умматан дуй, и некъ карош, эцу некъах кхетам хуьлуш, и иман чӀагӀлуш, эцу боданара серлонга долуш, АллахӀ Дала вай ма бахара, дуьненан, эхартан, веза воккхачу сийлахь АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Кхаба а, даста а могуш-маьрша леладойла. Делера салам-маршалла Ӏадика йойла шу. Ассаламу Ӏалайкум. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хасби Аллаху ва ниъмал вакил. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Субханаллах, алхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахил алиййил Ӏазим. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум. Аллаху акбар.